Пирӗн Аслӑ Елчӗк ялӗнче кӳлӗ нумай. Ак ҫак пӗрремӗш кӳлеччӗ. Аллераш иккӗмӗш кӳлӗ. Эпир халь иккӗмӗш кӳлӗне мусорӗсӗ тасатма каппӑр. Вӑл типсе ларнӑ, ҫантӑк мусорӗсӗ тасатаппӑр. Атя карӑм. Хам та пӗчӗккӗ чухне пыл тытма ҫӳрепчӗ. Другсемпе халь унта типсе карӗҫ. Ҫакӑнта унччен кӳлӗ пулнӑ. Халь вӑл типсе кайнӑ. Ӳркенес мар ҫавӑнпа Кашниех ҫакна пӗлет Хамӑртан килет вӗҫет Тӑрӑшмасӑр ӗҫ тухмасть Юлтавран усси сахал, пархатар пирте пурах. Кам йӗркесӗр те кахал, ҫавӑн енчӗке пушах. Кам йӗркесӗр те кахал, ҫавӑн енчӗке пушах. Киле вырӑнӗнче типсе кайнӑ вӑл уже ак металлӑн картӑмӑр. Ҫакӑн пек пӑрахмалла мар, бунӑн та металлӑнсем чуль. Номер завтра кунта машинасен. Мотоциклӑн япалисем. Кунта ӗлӗкхи сигнал. Ҫак тимӗр-тӑмӑрпа кунта йӑлтах кастарса пӗтерме пулать урасем шыва кӗрсен. Ҫут ҫанталӑка упрар туссем. Ҫакна эпир йӑлтах тасататпӑр, шыв ҫулӗ пулассине шанатпӑр. Халь тасатса пӗтертӗр ӗнтӗ. Вот кунта халь малашне шыв пулать пулин те, ахай. Ҫынна илем кӳрет, Ӳркенес мар ҫавӑнпа. Кашниех ҫакна пӗлет, Хамӑртан килет вӗҫет, Тӑрӑшмасӑр ӗҫ тухмасть. Кӳлӗсене пӑхса тӑмаллах ҫав. Сирне майӑн чулсене Шыв юххи чупать мала. Пирӗн йывӑрлӑхсене Ҫӗнтерме хал тупмалла. Пирӗн йывӑрлӑхсене Ҫӗнтерме хал тупмалла.